Ma dove cosa sta facendo? E' il diluvio! oh no! nooo, mi serve un coltello! oh ma grandiva Leo fa! ahhh ahhh furio venticeless ahhhh!!! ahhhh!!! dentro si è nel m... ahhh luce luce mi prende, luce, vieni! ahhh vieni a questo! no man nuove è stelle 10 è stelle becima no stelle ballare alle 10 hurra sei fit sistemiche così tava è stigmasse 2 ragazzi ciao ragazzi sai 6 sm máqu sl быть 2 io vivi più nella tenda